Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Disembar 2020. Azadi TV r fúañti añí Najwa Huseini. Bidecór hóbor. Amerikar elekconot Arizona adde Wisconsinot zitte Biden. Nizor asmani rastaré Israilor tijaroti plane ókkol aza goríbar permission diyé Saudir hókumote. Coronavirus bec ói hora ehtiyati karwai loiyé Turkiye. Hóboror tofsil. Noya boinné de US President Joe Bidene Wisconsin adde Arizona stateot zitte de yián confirm goijjé. Zere Wisconsinot abar vote goinné de asé ar Arizonat Biden zitte de yián state e confirm goijjé de zana giyé. Arizonar notija Secretary of State Katie Hobbs ziba Democrat ar Governor Doug Ducey ziba Republican hítara election sóiyi óiye hoi Biden zitte buli hoiyé. Añárar election sóiyi gorí goijjí Arizonat ar system bicí doro buli Ducey ye hoiyé. Lekin President Donald Trump or lawyer e honó sabut sára Arizonar Republican kanun banoiyaré election sóiyi no óiye hoi dabi gorédde asé. Bidene Arizonar 3.4 million vote ottu 0.3%, 10,500 vote loi zitte. Zere Biden óiye de dui nombor Democratic presidential candidate ziba gelde 70 bosór bade state yián ziti faijjé. Gelde cómbare házinna Trump e Republican Governor Ducey r karwair uore ferecani zaher goijjé. Ar híbe Democrats ekzonore presidentot buaite duadi gorér buli hoiyé. Bidene Wisconsinot zitte de yián confirm goijjé zere Trump e election sóiyi no óiye hoi case gorí abar vote goijjé de here Trump ottún aró Biden 20,600 vote bec zitte de yián zana giyé. Wisconsinor Governor Tony Evers ziba Democrat híbe kanuni karwai hótom ói Biden zitte de yián confirm goijjé. Bidenor campaignor hotá mozin hítara Wisconsinot zitte de yián abar sabut gorí election sóiyi óiye de yián ar Wisconsin state yián Trump e zitileyó sirif 10 electoral point faito, ziyáne ódode Bidenore electionot muntu rakíto de asé. Trumpor kanuni team aijjó fán aró state Arizona, Georgia, Michigan, Nevada adde Pennsylvaniat kanuni karwai gorí electionor notija bodolte nakamiyab óiye de dahá zar. Trump e Wisconsin stateor Dane adde Milwaukee countiesot 3 million dollar tiañ hóros gorí vote abar gona baiye de asé. Lekin here honó notija no bodoli uzan Biden aró 86 voter seat loi bec zitte de yián lot faiyé. Arizona ye Biden zitte de yián confirm gorí ehón Democrat Mark Kelly ye US Senateot seat faiyé de dahá zar. Ar Kelly ye aijja Washingtonot híbar ham gosi loibo de asé. Saudi Arabia ye Israeli flight ókkol zin United Arab Emirates or híkkattú aibó ya zaibo híinor babote Saudi official adde White House or senior advisor Jared Kushner or fúañti biyosana ókkol gorí ijazot diyé de yián Reuters news agency adde Israeli media ye report goijjé de yián zana giyé. Kushner Middle East envoy Avi Berkowitz adde Brian Hook e Saudi Arabot fosibar fúañti fúañti hotá yián tuille. Ar United States or President Donald Trump or hókumotor official ekzonor hotá mozin hítara mamla yián cán goitte kamiyab óiye buli Reuters ore gelde cómbare hoiyé. Israelor foila commercial flight zennán UAE r híkka mongolbare zar yar age Saudi Arabor fúañti agreement goijjé de dahá giyé. Ar Israelor flight yián agreement no óite cancel óibar bec acá accíl. Israelottú direct flight UAE, Bahrain adde Sudanor fúañti cántir agreement gorí bade ódde dahá zar. UAE ye Israel loi cántir agreement goijjé de yiánor faida fa cúru goijjé. Zere White House e UAE re hátiyar bisibolla karwai ar hátiyar híinor bútore advanced fighter jet o asé de yián zana zar. Kushner adde híbar team e ei haftat Qataror Amir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman adde Kuwaitor Amir loi dola óibar hotá asé. Ar dola iínor moksod óilde Gulf Cooperation Council, GCC, dec ókkolore Qataror uore pabondi diyé de híin bon goríbolla de yián zana giyíl. Gelde June 2017 loti GCC member Saudi Arabia, UAE, Bahrain adde non GCC member Egypt e Qataror uore sarí mikkattú pabondi ókkol jari gorí rakkíl de asé. Turkish President Recep Tayyip Erdogan e coronavirus foilattú rukíbolla noya hora pabondi ókkol elan goijjé de yián zana giyé. Erdogan e decót fottí raitta curfew jari goijjé, ar 70 din ókkolot lockdown jari goijjé de yián zana giyé. Gelde 4 mac fán Turkiye bekkúnun case no gone de asé, lekin gelde hafta loti abar COVID-19 case bekkún report gorédde asé. Zere dine 30,000 or dóre case lot fadde yián hóbor fa zar. Gelde cómbare daily case or gonti 31,200 219 zonot foóñsi ekdine bekkúnottún aró bicí kes lot faiyé dé asé. Ar thana 8 din morar gonti bec ói gelde 24 góntat 188 zon moijjé dé yían the Health Ministry report mozin zana giyé. Gelde cómbare Erdogane mitingot boyan diyé dé here híbar hotá mozin pabondi ókkol raitor 9 baze lóti dinor 5 baze fán solibó. Ar cúttir din cúkkurbare raitor 9 baze lóti cómbare binná 5 baze fán fura dec lokdaunot rakíbo buli hoiyé. Lagede zoruri sá saman adde hánar duan ókkol lokdaun inor bútore nái dé yíano hoiyé. Ar pabondi inor fúañti fúañti manúic zinor boc 65 bosór adde 20 bosóror nise hítara pablik bas yá trein istimal gorí nofaribó buli hoiyé. Ar honó biya yá manúic morile 30 zonor uore manúic aái nofaribó. Zere ebar noya bosóror kúci banade din kensel goijjé dé yíano hoiyé. Noya kanun ín gelde hailla lóti jari goijjé dé yían zana giyé. Gelde cómbare the Ministry of Health or elan mozin 83 miliyon manúcor decót ehón 5 lak manúic COVID-19 loi biyaramot foijjé. Ar aijjó fán 13,746 zon manúic vairas ibá loi mori giyé dé yían hoiyé. Gelde cómbare the Turkish Medical Association, TTB ye hókumotor gonti inot andacá zahér goijjé zere hítarar dabi mozin Turkit ehón fottí din 50,000 noya kes ókkol far buli hoiyé ar hospital ókkol asté asté bóri zargói buli dabi goijjé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar dhákottu asé dé bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.